Tuni i sut ding pen Luka 15 bup hi in ah, ahi zongin a kong tun kik ciang zong 15na ah a uzawpa tangthu hong gen ning in ah, Topa Jesu in hih a sut pen leitungah tangthu minthang penpen teng thum kici ahi ve hih pen. A koi a gam a pai leng zong hih teng thum a thei lo om lo phial Khristiante nangawnin, tapa taimang tangthu le sumsik a zongnu le tumang tangthu maw. The world's greatest stories kici liang in ah hih teng thum pen. Ahi zongin a takpi in ah Topa Jesu in a gennop taktak pen ta u pen i mawhna hi zaw in ah a gennop. Ahi zong a nau zaw pen kifocus in ah, ni khat bup pen a u zaw a pen maikal sawn ciang Topan cidam ang kimuh kiksak ciang sut ni in ah, tuni in a dang teng thum pen themkhat enkhawm ni cih kigen nuam hang in ah, i thupatna dan in ah, i thulu dingin na Pasian na tel hiam cih na lungsim uah na koih unla, nungkal danin reflection, lungngaih hun dan khat zong zang ni in ah, na Pasian na tel hiam i cihna hang pen Daniel a lian 11 a neu 32na ah, ei pau ah, ahi hangin Pasian nung a zui mite ahi uh leh thahatin a gualzo ding uh hi ci in ah, Mikang pau ah, "But the people who do know their God shall be strong and do exploits," ci in ah, a Pasian uh a theite in thahatin ah galzo ding uh hi. Galzo bek hi lo in ah, galte i neih le lam, go le kham le ngunte nangawn laksak zo ding uh hi ci. Tua dingah a kitangsam pen a Pasian uh a theite, those who do know their God ci maw. A Pasian uh a thei. En zong i Pasian i thei takpi hiam? I Pasian zia le tong i tel takpi hiam? Khristian innkuan a khangkhia meimuai i hih man Khristian kihi sese lo in ah, zatlan theater a pai in ah, movie nuam mahmah, zatlan nuam mahmah va en dingin, nuamsa mahmah ding, khut beng kei ding, i khitui luang phial le zong ei pen menta menta mi kihi lo ei ve maw. Tua mah bangah biakinn a pai a khitui luang a Pasian i biak zenzen hang Khristian cihna hi sese lo. Upna man i neih kei leh, i Pasian i telciat a, amah tawh i kizop kei leh Khristian kituan lo ahih man Khristian innkuan a i khankhiat hang. Tua man tuni in ah i Pasian i tel hiam? Na Pasian kua hiam cih zong tuni in ah sut khawm ding hi a ngei maw. Tulai pen theology le brain studies tun Tesla te khawng in ah Neuralink ci in ah i khuak tawh tun khut a tang thei lote, pau thei lote khawng in a khuak uh a ngaihsut bek uh le zong a phone kimek thei ding ah Elon Musk ten bawl khia ta hi ve. Tu zawh kum 10 sungah a plan uh pen nung deuh mahmah in ah Optimus robot ung bawlkhia un ah mi a at thei ding, siavuante sang a siam zaw ding. Bek lo tua sanga tu zawh kum 10 ciang a bawl sawm uh pen i phone te tawi nawn lo ding, bang tawi nawn lo ding, nai dan khat bulh dingin, tua pen phone dan hi ziau dingin, i hopih simah amah i mai-ah video dan ang zo ung om lel dingin en a hopih ding, tua dan a bawl sawm uh hi ta hi. In ah khuak le Pasian tawh kisai pen tulai leitung lam zong khuak tawh neuroscience buaipih mahmah, Pasian thu lamah zong neurotheology kici in ah i khuak ah i ngaihsut Pasian pen in i khuak, i lungsim ah i ngaihsut Pasian pen in i khuak a omzia nangawn laih mawk ei ve lamdang dan. Tua bek loin leitung lamah zong thuhoih thupha ngaihsun mi na hih leh na khuak cidam ding. Thusia vive ngaihsun mi, a khasia sia thei, na a hoih lo lam bekbek a mumu thei na hih leh na khuak zong muh tanga microscope tawh en leng na khuak nangawn pen, a taksa nangawn pen i ngaihsutna kimu thei lo. A yang i ngaihsutna in a kimu thei i khuak pen a cidam le a cidam loh sai mawk ei ve lamdang dan. Tua pen neurotheology kici in ah Pasian zong a hihna bang thei in, a hoihna vangliatna bang thei leng i khuak cidam zo hi cih lai, tulai mipilten a buaipih mahmah uh maw. Neurotheology and the God We Know cih bang laibu khong om kei ta in ah Cambridge University khong buaipih mah. Tua ahih hangah i Pasian pen kua hi hiam? Tua na lungsim uah na ngaihsut uh ciang no Pasian na bangci ngaihsut uh hiam? Tua mei pel a tu putek miaimuai ciang khut khat tawh. Hi dan a tu pen Pasian na sak uh leh hi lo ei ve tua pen. Maw. Abraham khong zong i ngaihsut ciang a mul khong na na kang pha deuh ding khong a tua ti ve maw le. Amah kitangvalsak kisa. A zi kum 90 pel khin zo a gai zo lai ven. En bel i ngaihsut ciang a tek viaivuai ding dan khat bekbek a tua. Na Pasian i muhzia i ung hilh cian ahih man tuni a i sut ding pen in limtak i ngaihsut ding kideihsak hang in ah. Tim Keller ka pastor deih mahmah pan ah, amah New York a Manhattan kici tua leitung mihau pente billionaire te omna munah biakna zong a kideih lohna munah pawlpi va pan ziau in ah. Kum 30 sunga khan citak khang un, amau pawlpi pen millionaire ngenngen ahih cianga Pasian na bel uh leh hau ding cih khawng amau biakinn ah kigen thei lo. Amah a hau khin vive, ahih hang a lungkim lo vive ahih ciang uh a, leitung a lungkimna mu lo vive ahih ciang uh a. Aman tuate lakah Pasian deih lo honte lakah aman bang gen zel hiam cih leh, na nawl khin Pasian uh, na deih loh Pasian uh hong gen sin dih un. Ken zong ka san loh Pasian hi ngel ding hi ve aw tua pen. Ken Lai Siangtho ah pen hong gen ning ci a thugen pan zel ahi ve. Khat veivei i nial Pasian, i taisan Pasian i cih khawng pen Lai Siangtho ah pen na na hi lo thei in, en i lungsim ah Pasian khat bawltawm in, i khua khawngah ei khawngin bawltawm in, tua pen Pasian takpi sak a Lai Siangtho gen pen na hi lo thei maw. Tua kikal om thei hi. Kha thu khawng zong Lai Siangtho ah Kha Siangtho pen ahi lo, kha leitungah tam lua ahih man kha man lo zong buaipih theih hi leuleu ahi ve. Tua hangah i Pasian pen i tel mahmah ding kisam. Dena i Lai Siangtho simna a nung a ma gen pak leng, khatvei a neu khatna, Jesu thugen a ngai dingin siahdongte le mawhnei tampi tak hong pai uh hi. Farisai mite le thukham hilhsiate phun uh a, ci ei. A phun hatna om uh leh, na kiang uah tek na len unla, a phun hatna hi hiam, Farisaite na hiam, na kici pak dih vo. Farisaite le thukham hilhsiate mizia khat pen phun hi in maw. Lawyer lah hi buang sam lo, Sydney lah hi buang sam lo, phunphun pawl zong kiom thei in a. Thukham hilhsiate phun uh a, hih mipa Topa Jesu genna uh, mawhneite tawh kikhawl in an nekhawm hi ci. Topa Jesu te hun lai-in an nekhawm cih ciang, mi khempeuh in an nekhawm dek suai lo in a, a nek tu ciang ei bang a tu hi lo, recline ci-in kingai uh ahih man. Nang na dan a na kingaih leh, na kiangah na veilam a tu pen lungtang phu bang za phial ding. Judah sia ka zoh pen Topa Jesu in a lungtang phu za ding ahi ve, an a nek khop lai uh. Tua mana table fellowship ci-in a, a it mahmah uh, kei nang tawh pawlkhat hi ngei a cihte bek uh tawh an nekhawm uh ahi ve. Tua pen Topa Jesu in a, tax collector siahdong a cih uh ciang Judah mi hi in a, Rome te, Gentile te mai biakte pen siahdongte. Tulai pau in gen leng dalan i cihte ve. A kician lo kha hi a. A kuakua dalan hi photphot leh, a dalan min zang photphot leng, Judah te dalan pen tax collector te ve. Maw, people who betray their nation, Rome te a mai biak nop man uh a maw, Rome te a mai biak nop man uh a, Rome te tanga siahdong ahi ve vua. Tua hangah a mipihte un simmawh pha mahmah maw. Tua ung uk kumpite ei ung simmawh, sila ang neite mai biak a maw no siah nung dong uh, tax nung nget uh ci e. Topa Jesu kiangah tax pia ding ka hi vua, pia lo ding a cih lai van Topa Jesu in pia kei un na ci kha le nuam tak ve maw. Kum khat a June kha sim a kumpi langpan theih ding. Tax pia lo ding. Eng Topa in a Caesar a te Caesar na pia un ci mawk ahih ciangah, Aussie kumpi a te Aussie kumpi piak kul maw. Ina, tua banga mimawh a cih leuleu ciang, mimawh cihte pen a tangpi in a Judah sungah thukham 10 a zui zo lote le Gentile mite a genna uh hi maw. Tua bangte pen biakna makai le thukham siamten zong tukhawm nuam lo. Kiho kha le uh bang kisil liang uh ahi ve. Mawh bang kha ning ci a, Farisaite khawng in a. I pawlpi ah nu le nu, pa le pa kingai khat, zukham khat hong vak lut henla, hong tu leh a mudah pawlkhat i om tam? Tuate tawh kiho kha leng a siang lo ding a kingaihsun i om tam? A tua sen ahi ve amau a ding. Maw. I lungtang dinmun et phat kul maw. Tua bangte tawh Topa in a, amah hotkhiatna thu hilh nuam a kisik ding uh deih a, Topan an a va nek, a nekpih ciang hih biakna mi teng hong phun susui uh ahi ve. Biakna mi lote phun le bel phamawh kei ve, biakna mi tata i phun hat ciang a piahtana tua lian a om ahi ve. Maw. Tua banga hong phun uh ciang Topa Jesu in a, tua i tangthu teng thum hong gen in a, a Greek pau a sim le uh cin kihal lo ahi maw. A thum a kizom ahi ve a tangthu pen. Tangthu thum ahi hang khat banga gen ahi ve i Topan. Tua laka audience ding hi a mipi pen kuate om hiam cih leh, mimawh kicite dena i gen, thukham 10 zui zo lote le Gentile-te, Israel sungah kihel lote om, siahdongte om, dalante om, tua zawh ciang Farisaite, biakna mi mahmahte tua hun lai-a gam sungah zong thunei mahmahte, tua zawh ciang nungzuite, audience a thugen a za nam li om, Mi nam li om ci phot ni, a mun kong gen ma in ah, mi nam li om, a manna uh a vek uh a gammang tek, gammanna mun li om. Khatna pen tuu banga gente in, tuute pen hai ahi ve. Topan kei tuucin banga ong cing a cih ciang, amah le amah kipakta lua a gen hi loin, kei tuu banga mihai a ci ahi ve. Tuute pilna sa uh hia? Tuute maw, a lamdang mahmah pen maw, a mai a dan a kihon zuih lailai uh hi ven maw. A masa pen mai a ciang khun leu cin, khat pen in kan dingin, tua khit ciang lakhia leu cin, a dang teng zong a ciang om nawn lopi tawm mawk ding uh hi. Hon pai ha ha. Tua zawh ciang pawlkhat pen na diang lo lo un ah, diang mangkhia om e maw. Diang mangkhia om in, a diang mang uh ciang gamlak khawng a va mang un ah, mang ahih lam uh a kim a pam ah a lawm teng om nawn lo ahih lam a kitheih ciang uh a, tang nawn lo, kongkaw cip un ah, ham ding uh, ling ding uh. A ham uh ciang a ngiate khawng in thei in va ne nuam ahi ve. Amau ling lua ham ta. A hai man a mang ahi ve a masa pen. A nihna pen, numei nun sumsik a zon pen. Leuleu ciangin ah, hih lai-ah khat, hih dan hi ei a sumsik pen. Sumsik mawkmawk hi loin ah, amau a kiten uh ciang zungbuh kibulhsak loin Judahte, hih lai-ah sum tang 10 koih uh ei ve, silver. Tang khat ciang ni khat tha, one day wage hi. Tua pen a mansuah ngeingei uh leh, ei zungbuh mansuah tawh kibang. Maw. Tua hi ciah amah zon cih taka zong uh ei ve. I khangnote pawlkhat tawh bang kisun pian zen maw hi nung. Hiau huau. Ong et dan hoi ong sa pian le kilawm. No zong tua ci a thia hi nun. Maw le, ong tua ci et mate. A pasuan boy nong tua ci mai ci ve. Ginnote pawl zi nei khin hi na, na na ket lo kei leu cin maw te pawl, a tangvalten na na en leu. Hih a zungbuh dan a mangsak a zong ahi ve. Ahi zongah tua a sumsik pen kiko thei lo, bangmah hih lo. Cihnopna apathy, apathy ong ci vawle. Tulai pen nitum gamah atheist, Pasian um lote sang apatheist kici in ah, a um lo zong hi lo, a um zong hi lo, awlmawh ngiat lo cih pen ong paw ahi ve. Ei mi sungah zong them nuam ong sa leng maw, them ong hau pian le hang tua ong om ding ahi. Khristian maw, ong ci thei teh. Pasian um lo maw, um mah. Ahi hang la awlmawh dek suai lo maw. Tun mikangte bang hopih leu cin, nang biakna deih lo maw ci leu cin, a deih lo zong hi kei, nang a dinga hoihna le kei bel phamawh kei maw. Apatheist kici a tuate, awlmawh ngiat lo. A langpan la hi lo, a sang la hi lo, awlmawh lo. Ei sungah tua dan i om tam? Khatna pen haina hanga mang, nihna pen awlmawh lohna hanga mang. Apathy. A thumna pen tapa taimang, a nauzaw pen hedonist kici in ah nopsakna bekbek lunggulh. Tapa taimang a, a masa pen nungkuma kician sut lo khin i ciang ong tam sutpih sawm lo hi. Ahi hang nungkum ong kihel kha lote a dingin ah, a pa kiangah kei go le gam ding teng ong pia in a cih ciang, Judahte pen amau a neih a lam uh pen a pan a sih ciang thum bang ahih leh uzaw in nih tangin nauzaw in khat tang ahi ve. Tua pen kilungkim khol lo ahi ve, nauzaw kihi ahi cianga. Ka ciam nuih man lo hi ong. Nauzaw khempeuh khut lik. Uzawten go le gam teng tam tang deuh pha deuh cih na lungkim uh hia leh? I vekin nauzaw inn luah suak mai ding hia leh? Hedonist a pa kiangah, amau Judahten pen a pate sih khit ciang beka go a luah thei pan uh hi in ah, pa kei go le gam ding teng ong pia in a cih ciang si ta mai in a va ci ahi ve. Si ta inla na thupha teng ken zek nuam ing a ci ahi ve. A pan phal taka na na pia. Ahi hang ong ciah kik ding na ngak ngeungau. Hih a masa pen nopsakna sungah gammang. Ahi zongah a hoih mahmah bilbel khat pen a cihmawh ciang kiphawk thei in a pa va zuan thei bilbel ahi pen in. Ahi hang a uzawpa pen biakna sungah gammang. Biakna pen thukhun dana zui-in, legalist, ngeina dana zui-in, sikan nei taka zui-in, hehpihna nei lo, itna nei lo ahih man gammang. A naupa hong ciah kik nangawn lungdam thei lo. Tua dana om thei hi. Ei tawh kibang lo teng a paikhialsa. Ei kikhop za kikhawm zo lo teng hell bang a pai pahpah. Heh pah phangphang mawk maw. Legalist, gammanna hi veve. Ang tua pen kong pai kik ciang gen ni in, religion without grace. Mi nam li, gammanna mun, gamman zia nam li, ei koi taka om kha na kivel unla. Gammanna mun nam li, a khat pen, tuu pen, gamlak a mang, ahih keh khamtung a mang. En khamtung khawng a man thei lo, khuapi sung bek man thei sa le, khamtung a zong kimang mahmah e mawte. Khamtung a zong piangthak lo a hon a dim ei ve. Khamtung a mang ahi ve, tuu pen gamlak a mang. Gamlak a mang kha pawl na mu hia? Tun ei zong i biakinn zan khawng i kikhop ciang nungak no tangval no khangkhia ding i tai cia, security om kei le a kawmkawm khawng a gamlak lak khawng va pai nuam pawl khat hong om ta ding ahi. Nungak ci lung, tangval ci lung kipan nuam ta ding uh ahi cia maw. Kimusim ding cih khawng maw, hong om pianpian ta ding ahi. Nupi papite a dinga khamtung bang om lai hi ta leh, ka nute ihmut khit ciang paden pauh pan hong diang khe ning ci dan te vua maw. Khamtung a gammang e. Pawlkhat leuleu pen khamtung ahi lo, inn sung a gammang. Innkuan nuam lo, nu le pa kitawngtawng, pate nute kituak lo, tate zong kituak lo, i duh i deih kibang nawn lo i cia inn sung a gammang. Maw, khat pen inn sung a gammang. A thumna pen leuleu tapa taimang, a nau zaw pen leuleu ciang khuapi sung a mang. Khuapi mawhna teng mah bawl pah. Tun zong Kawlgam ah i om lai, Mali ah i om lai, Pasian thu hat hi mah veng. Melbourne ah na cih uh le bel khuapi ah a mang pawl na hi ve vaw. Ok, na kiang ua tek na len unla, nang khamtung maw khuapi na kici pak di vaw, na gamman nau. Lost in city. City sungah meeting ding khawng ka pai ciangah, khat veivei ei khangnote khawng zong bar kong pan khawng paikhiat gahgah khak ding khawng lau pian ka hi ve. Uber hawlhawlte khawng, ei khangnote khawng, Friday nitak ciangah mawtaw hawl ngam nawn lo a, a nam thilthel khawng a na na puak khak uh leng report pah un maw. Uber hawl i cih leh ciamnuih khat gen pak leng, Pasian thugen khat le Uber hawl khat si unah vantung a pai uh. Peter na ding giamguam. Peter na ding giamguam inah a thugenpa kiangah, nang na inn ding pen tua takah a neu khat ci-in a Peter zong, tua thugenpa zong lungkim veve, hoih sa lel a cia va pai. A den cia a nungah a zuipa pen mawtaw hawl, Uber hawlpa pen hi inah, Peter inah nang a ding tua takah a lian zaw ci ei cianga, tua ciang hazata hong pai. Peter aw, bang hanga kei Pasian thugen hi nga, hih mawtaw hawl pen in hih lai-ah vantungah letsong tam ngah zaw hiam a cih leh, Peter inah, nang thu na gen ciang mi i mu, aman mawtaw a hawl ciang min thu ngen hi ci. Tua, ei a zong Uber hawlte na tua ci khak uh le maw. Aman mawtaw hawl ciang min thu ngen hi ci maw. Lian neute nung khawngah i tuan bel tuiphum pipi khawng i cih kei a om thei ve kha ve. Cimawh lawta. A patin pute khawng in hong taipih valval vel. A nui khawng kineih kul ta maw, cih kei a om. Ok. Pawlkhat leuleu pen a upa pen a pa inn sungah a pa tawh kizopna hoih lo, biakinn sungah mang ahi ve. Biakinn tungtung napi, biakna kihelhel napi, Pa Pasian tawh kizopna hoih nei lo. Maw. A tangthu limtak na sim uh leh, tumang pen kimu kik, sumsik mang kimu kik, tapa taimang hong ciah kik, biakinn sungah a pa inn sungah a mangpa pen a pa tawh a kizopna hoih nawn lo a bei ahi ve tangthu. Pharisee-te kiangah, no zong Pa Pasian tawh na kizopna uh hoih mah hiam? Thukhun bang bekah zui na hi uh hiam? A kizopna hoih nei na hi uh hiam? A ci ahi ve Topa Jesu in. He ban a pai ni inah, hih teng pana i Pasian zia le tong i muh theihna bang, khatna, i Pasian pen a mangte hong zong Pasian hi. Maw? Piancil pan Mangmuhna dongah, a dangtakte kei kiang hong pai un, Adam aw, koi a om na hiam? Hong zong Pasian hi. Tuuno pen amah le amah kihu thei nawn lo. Lau ta, ahi zong a mang ahih lam bel kithei ta. Mang na hih lam kithei na hih uh leh i Pasian in hong zong ahi ve. Tuni a biakinn sungah zong man theih, ahi hang Pasian in hong zong hi maw. Pasian in hong zong hi. I inn sungah zong gammang thei, i inn sung nuam nawn mah lo, hell gam bang ta. Tua bangte zong Pasian in hong zong hi tuni. I nupa kikalah zong gammang thei, i tate tawh kikalah zong gammang thei. Tuni nang na manna koi mun hi a, Pasian in hong zong cih pen i kitheih ding hong kisam. A nihna dingin ah i Pasian pen hong zong Pasian bek hi loin manpha hong sa ngaungau Pasian hi. Dena a sumsik zongnu pen zungbuh mang hi mawk ahih man amah a dinga, hih a tala pen mang hi mawk ahih man, zon cih taka zong hi mai ve, khuamial mahmah kawmkalah mei khawng vak kei, zon cih taka zong. Tumang pen bel kei mang hi ngei ci-a kiko thei lai, hih sumsik kiko thei lo. Ahi hang a nei pen in zon cih taka zong. Tuni a na man lam uh zong a thei lo, mang lo mahmah ta in man lam nangawn a thei nawn lo na om uh leh zong Topa in hong zong veve hi, hong mu ding hi maw. Hong mu ding hi. A khuavak hong tan dingah hong mu ding hi. Khel thei lo cih bang nei lo hi Pasian in. Ei mihing in bel tua lawmlawm bel hi thei nawn kenteh i cih om. Ahi hang Pasian a tua om lo, aman muh theih loh nei lo. Amah thu a awlmawh lote zong a zong veve Pasian ahi ve. Clubbing khawng a paipai, bar khawng a paipai, kizuak khawng a leilei i cihte zong a zong veve Pasian. Mihoih hi napi a biakna uk lo a, amau om a, om a, sum bekbek a buaipihte zong a zong veve Pasian ahi ve, en i simmawh nuam hang maw. Topan it veve. Aman manpha sa veve. Aman a bawl, amah lim le mel suna a bawl, a zungbuh banga a bawl, a mit nauta ahih mawk man mihing pen Topan zong e. The God who treasure, manpha hong sa Pasian. Hong zong Pasian, manpha hong sa Pasian. A thumna dingin ah, the God who restore. Tumang pen, tuute a man uh ciang, a gen uh ciang a siamten, hih danin ah, la in a khah ziau leng amah lau lua liang ahih ciang kipek ding, taimang ding ci. Memes khat na mu kha uh hia? Kei le Pasian kizopna cih memes pen. Tuu khat hawkguam a kia in ah, a neipan a va lakkhiat leh a koih phet a tai langlangin hawkguam dang khat a va tu leuleu. Kei le Pasian kizopna ci e tua pen. The God who restore i cih ciang, a tuu pen mang, ahi hang aman va la in ah, a liang a pua hi ve. Kua tengin tuu liang a pua kha ngei. A kisatsa cia liang a keih ding a pua ci lo kai maw, a dam lai. A pua kha ngei om lo. Kua tengin sakhi pua kha ngei. Ei, ka phoih ding om ei. Kei zong 2006 kum ahi ta maw, khuadam ah, Cikha khuapang ah va pai. Pianthak mai cianga pute khua i cia pute na lo la, nuai ka tute ang hawh, nong hawh ding mah cia zozu kha thum bang ka na bilh ci pah maw koi cianga. Ei zong nui pah liahliah lel. Tua zawh ciang sa va beng ni ei ci. Sa beng a pai, putungte a dingin a tua Ningkhawl Lunte upa Pu Pau maw. Tua tawh sakap a pai. Ina, ka pai masak ni uh tang hong hawlsak uh e. Khuang khat tawh kut cihtak a hong kusak uh. Amau na mun khat a na pang hi tiat uh e. A zing ciang ut nawn lo, kei a thau tawh pang ta ding no kuta uh a ci e maw. Ka ngaihsut thak le satang hawl a kizat cih lai zang pen na sa lai hi veng aw. Ei na. Sakhi man kai ve vua. Dam sunga sakhi mat cih lai cianga. Kap dengdang dep, kha dep. Ena, ong ka liang a pua nuam limling in ci. Amau a sem sawm pah pen ka puak zeza lai zang le minit 5 zong kho keng ei. Gik lo mahmah cia koih khia suk ina. Sem in a nena pua maw. Na gik mahmah mawk e, sakhi khong zong. I Topa Jesu ina, va zong bek hi lo a, pum mat ina. A khete, a khutte hen a liang a pua ngeungeu ahi ve. A hon a, a kulh a, a koih dong. Topan ong muh leh manpha hong sa ahih man ong nusia lo dingin na cidam dong ong kem ding ahi. Kulh ah ong puak kik teitei ding maw. Topan a muhte maw, ka khut sungah ong tungte kuaman lakhia lo ding ci hi. I cidam dong mah ong kem ding hi. Kha naungek lai mah i picing dong mah hong kem ding hi ve Topa. The God who restore, tu dang teng tawh paikhawmsak kik. Sumsik mang pen zong a dang teng tawh kilhkhawm kik. Tapa taimang pen zong a inn sungah inntek tangsak kik. Zungbuh pia cih ciang aana neihna hi a, tuni-in ah hih zungbuh kong pia cih ciang a pan, kei tangin zong suai kai thei teh, letmat thu thei teh a ci ahi ve. Topan hong damsak, hong gawmkhawm kik hi ve aw. Tunin Topa gawmkhop, Topa i bawlphat ding a kisam innkuan i om tam? Mimal nuntakna, psychologically, you are disoriented maw, khangnote? Khangnote tawh kiho pak ning maw? Be yourself cih pen na zang ei uh hia? Maw? Tua pen Nicholas Sparks hia le tua novel gelhnu in ah, amah novel khat ah bang gen hiam cih leh, The Notebook novel gelhnu in ah maw, a movie ah zong om. Tua nu in ah bang gen hiam cih leh, be yourself cih ka zaza in, but which part of myself ci. Kei, nang pen nang bangin hi lel in ci in ah. Ang kei ka sungah a hoih deih om, a hoih lo zong deih om, so a koi pen zui ding ka hia ci ve tua nun. Ka sungah nu le pa thumang nuam om, a langpang nuam om. Ka sungah a hi dinden nuam om, a khuaval nuam om. Ka sungah a kikem nuam om, ut ut tawh lumkhawm nuam om. Koi pen hi ding ka hia ci e maw? Tua nun ah, which part of myself should I be myself ci? Because sometimes I feel like a thousand people inside ci e maw? Kei ka sungah mi tul bang a bang thei hi veng, koi pen hi ding ka hia ci e. Nupi papite zong hi veve, nungkal in i gen khin ve maw? Ei le ei zong kilem lo mate. Pasian thu tawh kisai lungtang khat neih loh theih maw? Lungsim hi lenglung. Pasian hong ompih sang, ompih lo sa. Pasian thupha sang kisa, sang lo kisa. Melbourne nuamsa, nuamsa lo zel. Mali ngai zel, ngai lo zel. Delhi leivui teng mah nuam ci dek zel. Eh, hih lai nuam zaw ci zel. Jordan lui mah namtui, eh, hih lai a te namtui zaw ci dek zel. Buai lenglung maw? A khua nop kei zaw a paratha bek. Are yaar. Are yaar, kya baat hai. Ei le ei kilem lo nangawn Pasian hong kilem kiksak thei hi ei. Lungtang khat hong pia thei. Martha, Martha aw, khat bekbek na kisam hi maw? Buai lua. Lungtang khat hong pia thei. I innsung nangawn zong i tup i ngim, thupi i sak Pasian hong kibangsak thei ei ve. The God who restored, hong gawmkhawm kik Pasian. A lina, the God who is joyful. Lungdamna tawh kidim Pasian. Pasian na ngaihsut uh ciang, no pa gilote dan khat a om ngemngam den ding a na ngaihsut uh leh Pasian hi loin na pa uh a ngaihsun na hi ve vaw. Pawlkhat a ding na pu uh a ngaihsun na hi ve vaw. Pawlkhat a ding na sungpa uh. Pawlkhat a ding na sungnu a ngaihsun na hi ve vaw. Lai Siangtho ah Pasian pen maw, a mangte hong ciah kik a, pawi a bawl ding a ngak lai hi ve. Joyful. Tulai pau in gen leng, the God who party hi ve. Pasian party throw hi ve. Khamangthang khat a ang a tun ciang vantung a vantung mite tawh Pasian party a bawl ci e. Celebrate cih pen party e. Ezekiel bang a Pasian diang ding a la sa ding hi ci. Ei Pasian ngaihsut pen bel tu giamgawm ding maw? Pakam tangval lai bang bang zen ding ci, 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 ci seuseu ding na. A cowboy khedap tawh cowboy lukhu tawh tu cheucheu ding in a. Etlawm kheukhau ding a en Pasian tawh. Ai Pasian a pen pawi bawl nuam lua, ka tate hong ciah kik le ken party throw nuam a ci Pasian e. A khamangthangte hong pai kik le kei a lam nuam a ci Pasian e. The God who is joyful. Lungdamna tawh kidim Pasian ahi ve. Lai Siangtho siam theologian pawlkhat bang in ah, i sang, ken bang ka sang zo hi a, sang zo lo hi a thei lo. Ang Pasian nangawn in ciamnuih bawl siam ding hi ci uh ei ve maw. Bang hang hiam cih leh mihingte pen i vek a ciamnuih a uk lo om lo ang bawl mawk ai cia ci. A nui luahluah lote zong maw ciamnuih, a nuih zakhuai mahmah kigen le, ci-a na nui, na nui dep teitei uh ei ve. Mi muhna nuihkhiat luahlua nop lo hang maw, pasal ka hihna mang kha leh a ci dan khat. A nuih za lua bel hi maw. Pawlkhat ta leuleu le nuih cih mana mi bet teitei ding hi lo hi maw. Na, amah nuih mana kiang bang tuk le, ci mi beng thei teitei. Tua bang na om uh leh ka kiangah hong tu peuhmah kei vawm na. Mi beng teitei maw. Malaysia ka pai lai zong pawlkhat in a thu hong ngetsak nuam. A dang hong khoih kei unla hong khukdin ning, ka lutungah khut nga unla thu hong ngetsak un ci. Haw le ci, ngetsak uh pen khat in i nungteng sawk suk teitei, i ci suk teitei. A mi zut nuam ngiat zong om e. Nung khawng kizut lo a zong lutung pan kingetsak theih pen. A yang i zia tuamtuam hi e maw. A mun dang hong zut kei nak uh le phamawh kei hi na. Mun dang zut peuhmah le vei i zi kiangah paulap 150 bang neih kul dingin. Kua teng na nuih cia mi beng se. Ni lam, ni lamte ci bangmang. Tun zong na na kibeng khin uh hia le. Ni Hau le Nu Cing a bang na ngel kha ding ahi maw. Na hong beng. Kiangah pen nak nuih lua in a liang guh tan ci bang om mawk le maw. I Pasian pen nuamna tawh kidim Pasian hi ei. Joyful. Tapa taimang hong ciah. A thau penpen. Bawngno go ding ci pah mawk e. Nungkal a i gen khit a thau i cih ciang bang cihna. Lai Siangtho ah a hoih pen cihna. Kei dan a a thaute Pasian hoih hong sa pen hi e, yes. A gawngte, sorry. I Pasian pen, ong pai ta pawi bawl ni a ci maw. A lungdam Pasian. A lungdam Pasian bia i hih leh, ei zong a lungdam buang ding a kilawm hi ve. Lungsim cidam lohna khong a lellel ding a kilawm lo hi ve Khristian takpi i hih leh. I lungsim khong pualahlah. Mi hong genna khong pualahlah maw. Them innkuan a nuai i nupa them kicih khak neng khong kimaisak ziau ding khong pua kei kai. Zan hahpih liang. Zi la i mu lo, ei la i mu lo. A i mu la bang zel, i mu lo la bang zel. Kilehngat veuvau. A zingsang cia kilem ding veve khong maw. Tam gen lo leng a nei nai lo ten nei ngam kei kha hun cin. Tua ciang a hun sak ni na. I Pasian pen a lungdam Pasian hi a, ei zong tomcik nuntak sung a lungdamdam buang ding a kilawm hi ve. Lungkiat ni om kha zel ve mate. Nupa kilem loh ni om zel ve hang. Dam pahpah ding. 90% pen a lungdam den dingte hi ve. Tua a 10 a neu teng pen bel ung tun hun om thei ve. Ahi zong i Pasian, a lungdam Pasian tawh kizom buang, pawi a bawl nuam Pasian tawh kizom buang i hi leh maw. C.S. Lewis in ah, "Joy is the serious business of heaven," ci liang ahi ve. Lungdamna pen vantungte i business lian pen hi ci liang. Kua i la Saint Teresa of Clairvaux siam khat in, "I never see a unjoyful Christian," ci liang e maw. A lungdam lo Christian ka mu ngei kei hi, a lungdam lo Christian ka muh leh bel Christian hi lo kha ding hi a ci liang e. Cihnopna haksatna a om hun om lo hi lo. Ahi zongin a mizia uh a sungtawng taktak pen a lungdam thei mi maw. Nuamna tawh kidim mi. I zawh nadingin ah, na ut uh leh tun na gelhkhia unla, na lungngai unla, dotna hon khat hi in ah. Pasian lungdamna a lungdampih mi na hi hia? Do you celebrate what God celebrate? Mi biakinn ung tung lo khong, kha khat a khat vei tung ngei lo khong, khat vei bekbek ung tung phot liamliam leh zong i lungdam ding ahi ve. Ei deihzang tung pah nai kei zong un maw. Pasian lungdamna lamah lungdam thei mi. Khangnoten Pasian hong phat, nang siam na sa kei zong amau Pasian phat hi, Pasian lungdam ding hi. Tua khong lungdampih mi maw. Nang uh kiphat hi lo hi ven, bang hang nang na na pakta gige lai zang ding. A phat uh Pasian e, a siam man uh a phat hi kin gige lo. A siam mahmah hun uh zong om. Pasian lungdamna lungdam thei. Pasian veite vei thei in i om tam? Ahih kei leh tapa uzaw pen dan a, a pa lungdam mahmah, amah na lungdam hiau lo. Ka sanggampa zong ci nuam nawn lo. Na tapa ci ta e maw. A pa tawh kigamla ta e maw. Na tapa. Unau gegu khong khat pen a pa kiang va pai, na tapa hong ci a e va ci leh, a pa tawh kizopna hoih lo hi ta e maw. Ang nupi lungsim sia vanglak pawlkhat in a tate nangawn deihsak le deihsak loh tuam khong khen thei in. Tua bel maikal sawn ciang. Kan in bei ang. ṭha deuhin kan innek ang. Ci kha zenzen maw. Ka re sei Mizo paute zong hong cik teh deuh ta hi. Ok. Aizawl tun toh phet ciang in piangthar em? Piangthar taktak em? Piangthar taktak lo zong kan nek dawn a nih hi. Cih tawh sermon va pan mawk le maw, patin kianga patin pu bang ding pah gengang le a nuam hong zui ve. Na kholo ia. In va in ti thei em em in zui nuam lo a. Maw, a omsa khat bang nong zui la teci hong pang ziazia le maw te. Amah vikna lui teng bang bel lan va mual to pan a crusade kipai ta le. A thei ten thei nel niu te maw te, lan va mual khong. Tua to pan kipan to le microphone khat to. Ok. Pasian mizia pen, i Topa Pasian mizia dena i gen ung zong Pasian, ung lemkik Pasian, manphang sa Pasian, a lungdam Pasian i cihte, tu laitakin nang nuntakna bang na kisam pen a? Topa nang a mizong Pasian na hih leh kei hong mu in. Lungdamna Pasian na hih leh ka inn sungah lungdamna hong pia in. Mi a lemtuah kik Pasian na hih leh kei hong lemtuah kik in. Cia Pasian zia dena i sut teng no tu laitak na kisap pen uh bang ahi tam? What character of God do you need in your life right now? Tu laitak na nuntakna lianah Pasian zia le tong bang pen na kisam lianah? Maw, kammang na kisa hia, ong muh na kisam hia? Lungkham na kisa hia, lungdamna na kisam hia? Maw. Delhi a, Malaysia na innkuanpihte uh tawh omkhawm nawn lo, ong gawm kik ding na kisam uh hia? Maw, a gawm kik Pasian hi. Topan thupha hong piak leh maikal ciang a ni hau tanu Muangi uh hong tung ding maw, nilai ni ciang. A kal kik ciang Malaysia pan innkuan khat hong tung ding. Nung deuh a email i khakkhiat zong a kithuk ta om, visa kipia ta zong om maw. A dang zong Topan hong sianpisak lai ding lamen ni na. Tuate pawl na kat khia lel un maw, hepina tawh. I Pasian zia pen bang na kisam uh, na inn sung uh Pasian hong gawm tuah ding a kisam dia? A kei leh lungdam thei nawn lo lua, lungdamna a thak a guntui bang hong luan ding i kisam tam maw? Tua mun pen no adin na la lianlian leu cin. Topa hih na mizia pen kei inn sungah kei nuntakna kipsak i ngei. Hong tungsak ngiat to, hong um i ngei Topa nang maw. Tua kisam hi ve hang aw. Kisam na kisa uh hia? Mawte. What's your view of God? Pasian na muhzia bang? Them i tatkhelh khak ciang peng ciah hong kiu pahpah Pasian maw? Ai kei leh hong ciah kik ta ve ka tang ci Pasian maw? Aw, kisam sat loh tawh i kik nawn loh ding ciang hong sat hun om mah e. Ang hong sat pahpah Pasian hi sam lo ei ve. Nang gammangna bang ahi tam? What's your lostness? Khuapi sungah mang maw, inn sungah mang maw, koi ah mang? Pasian awlmawh loh sungah mang maw, nopsakna sungah mang maw, koi lai ahi tam nang gammangna? Pasian na kisam hiam? Tua Pasian in hong ngai mahmah hi maw? Manpha hong sa mahmah hi. Tim Keller mah in ah, "If you say, 'I believe in God, I trusted God and He didn't come true,' you only trusted God to meet your agenda." Ken Pasian muangin ahi zongah hih hong senpi lo cia Pasian taisan na hih leh, nang agenda hong sepsak ding Pasian bek a deih hi na, a Pasian taktak a muang hi kei teh. Topa aw, nang agenda pen kei agenda hong hisakin a ci nai lo hi teh a ci hi. Pharisai ten amau Pasian zia bang hiam kan lo in ah, amau agenda a tuam nei un, tua takah Pasian koih sawm uh hi ve. Pawlpi tuamtuam in zong ei khankhiatna pawlpi box tek nei in ah, tua sungah Pasian hen sawm. Pasian in box nei in ei hua va kihen ding cih sanga maw? Pasian agenda pen ei agenda hong hi leh nuam si inteh. Pasian kiangah kipumpia kicih tua hi ve. Topa, ka geelna hong ap ing cih ciang bek hi lo a, na geelna hong hilh inla, tua dingin kei hong ki-ap ning mate. Na agenda hong hilh in na, ken tua agenda hong neihpih ning. A pakim pung paito henla zo ding hi ta ing ina. Koi pen lian i kisam pen tam no. Hong zong Pasian hi. Manpha hong sa Pasian hi. Hong lemkik nuam Pasian le a lungdam Pasian. Na kisapna mun lian uh, a pakim pu in thungetna hong neihpih sung ina, Pasian no zong na na sam unla, tua tawh tuni i kikhopna khak ni maw. I vekin i ding dia hehpihna tawh lungdam Topa thupha.